Väga hea. Tere tulemast siis veepuhastusjaama. Tere hommikust kõigile. Mul on väga hea meel, et nii palju inimesi tuli siia. Saame koos tähistada. Palju õnne kõigile. Tallinnas siis me puhastame vett nüüd viimased 95 aastat ja see vesi on tõesti hea ja vastab kõikidele nõuetele. Kui me räägime tänasest, siis me räägime sellest, et meil on välja arendatud infrastruktuur. Meil on suur jaam, mis siis puhastab päevas 72 000 kuupmeetrit vett. Kui me mõtleme aasta mõttes, siis number on veel suurem, 25 miljonit kuupmeetrit vett väljub jaamast ja siis jõuab meie kodudesse. See protsess on keeruline, hästi palju meie meeskonnad peavad tööd tegema selleks, et see viimane tilk, mis on hästi puhas, tuleb siit välja, saab edasi liikuda meie kodudesse. Siin territooriumil meil on erinevad seadmed, meil on olemas ka päris suur valgala, mille pikkus on umbes 60 kilomeetrit. Selleks, et vett oleks piisavalt terveks aastaks, vahest on vaja vett ka Ülemiste järve juurde võtta. Täna jaamas töötab 38 inimest kokku. Tööajal on ainult 20, ehk siis jaam on tegelikult automatiseeritud ja töötab automaatselt. Nii ei olnud alati, et päris palju aega on võtnud see kõik. Ja täna me ei räägi ainult sellest, et täna on tähtis päev, täna on meie sünnipäev, me räägime sellest, et meie inimesed, meie meeskonnad, meie kolleegid, meie koostööpartnerid on teinud tööd 95 aastat selleks, et täna me saaksime nautida seda puhast toodet. Võib-olla selleks, et oleks paremini arusaadav ja te paremini mõistaksite, et kui palju reaalselt on tööd tehtud ja mismoodi me arendasime veepuhastusjaama, on mõistlik natuke süveneda ajalukku ja rääkida sellest, mis on siis tähtis olnud meie jaoks. Et jah, täna me räägime sellest, et veepuhastusjaam on 95 aastat vana, aga tegelikult meie meeskonnal on kogemused 14. sajandist. Et 14. sajandil Taani kuningas andis luba võtta vett järvest, et suunata seda linna. Ja siis alustati Ülemiste järve ja linna vahelise kanali ehitamisega, mis sai siis valmis 1417. aastal. See ongi see aasta, millest alates meie võime rääkida sellest, et eksisteerib Tallinna ühisveevärk. Hakati ehitama torustikke. Esimesed torustikud olid puidust ja siis 19. sajandi lõpus hakati need puidust torustikud välja vahetama malmtorustikute vastu. Sama sajandi lõpus ehitati ka esimene pumpla ja esimene veetorn, ehk siis vesi hakkas jõudma ka majadesse. Tallinn kasvas, tarbimine kasvas, oli vaja vett juurde. Aga muidugi vee kvaliteet ei olnud ka väga hea. Keegi ju ei puhastunud, suvel temperatuurid on kõrged, talvel on jälle külm, et tahaks mingisugust stabiilsust. Ja siis 1924. aastal sõlmiti leping ja siis hakati ehitama uut veepuhastusjaama siia Ülemiste järve kalda. See sama maja on siiamaani olemas ja töötab umbes kolmandiku vett, me puhastame täna vanas majas. Esimene veepuhastusjaam tootis 24 000 kuupmeetrit vett ööpäevas. See tarbimine ei olnud tegelikult väga suur. Veepuhastusjaam elas üle teise maailmasõda ja muidugi peale sõda rahvaarv hakkas jälle suurenema ja oli vaja suurendada ka jaama. Ja siis 47. ja 57. aastal siis hakati tegelema jaama arendamisega. Esialgu suurendati 47. aastal jaama toodangut kuni 36 000-ni ja siis aastal 57 oli siis jaama toodang juba üle 100 000. Vee kvaliteedi nõuded ei olnud alati samad. Kui 20. sajandi alguses puhastati ühtemoodi, siis kindlasti ootused kasvasid ja kliendid tahtsid vett saada parema kvaliteediga. Seos sellega oli vaja teha mitmed arengud. Ehitati mikrofiltrid siia jaama ja siis vahest oli vaja tegeleda ka rohkem kemikaalidega. Need kemikaalid nõukogude ajal ei olnud väga head. 1979. aastal ehitati ka uus maja, kus me täna teiega oleme, selleks, et suurendada toodangut veel. Selle sama majaga sai toota veepuhastusjaamal olevat
puhastid, kokku kuni 160 000 kuupmeetrit vett ööpäevas. Väga suur kogus vett. Kui me liigume edasi ja räägime jälle vee kvaliteedist, siis kloreerimine ja vee puhastamine ainult klooriga ei olnud enam aktsepteeritav, see ei olnud ka tegelikult tervislik. Ja siis 90. keskel arendati ozoneerimist siin jaamas. Alates 1927. aastast hakkasime meie vett puhastama osooni abil. 2001 uued omanikud erastati ettevõtte ja ettevõte hakkas elama teistsugust elu. 2005 läksime börsile. Tallinna Vee aktsiad olid noteeritud Nasdaq Balti börsil. Vahepeal oli vaja tegeleda ka keskkonnaga. Viimasel ajal me hästi palju räägime sellest, et keskkond on oluline, me peame midagi tegema selleks. Ja siis meie Valgalal arendati kalapääsud selleks, et kala saaks liikuda üles voolu. Nii, ja siis 2021 uued omanik jälle. Täna Tallinna Veel on omanikuks Tallinna linn, Utilitas ja siis väiksed aktsionärid. Ja kui me räägime vee kvaliteedis edasi, siis ka sellel aastal me oleme midagi teinud teistmoodi ja oleme paigaldanud siia jaama esimesed UV-lambid, mille abil me saame tagada paremat mikrobioloogilist sanitaarsed garantiid. Siin esmaspäeva õhtul, kui ma valmistasin presentatsiooni, siis istusin natuke meie arhiivides, vaatasin vaanu pilte ja mõtlesin, et siis just näitan külalistele, mismoodi nägi jaam eelmise sajandi alguses. Siin on näha, et mõned pildid on just jaama ehitusest, ehk siis 1925. aastast, ja leidsin ka ühe pildi, mis illustreerib Tallinna veevärgi aastal 1925. Tallinna veevärk oli 90 kilomeetrit pikk. Täna veevärgi pikkus on 1100 kilomeetrit Tallinnas, ehk see areng nende aastate jooksul on olnud meeletu. Paremas alumisnurgas te näete ka 2 pilti vanast veepuhastusjaamast, seal on siis filtrite saal ja mootoriruum. Järgmised pildid on seotud laboritega, et on näha, mismoodi labor on näinud siis veepuhastusjaama alguses, mismoodi see on näinud seal 70 keskel ja milline see on täna. Meie labor on akrediteeritud rahvusvaheliselt, me oleme akrediteerinud 58 erinevat meetodit, millega me saame teha analüüsi nii joogiveele kui ka heitveele. Ja järgmine slaid illustreerib, mismoodi on näinud juhtimiskeskus alguses ja täna. Kõige huvitavam minu arvates on just seesama pilt, mis asub paremas ülemises nurgas, et see on juhtimiskeskus, mis asus siin samas, siin toas, seesama lagi on täpselt sellest ajast, see on alumiiniumist. Ehk siis tegelikult 80-ndatel juhtimiskeskus asus siin. Täna siin on sinine klassiruum, täna me siin kohtume lastega, räägime nendega ja proovime selgeks teha, kui oluline on keskkond, kui oluline on töö, mida me teeme ja kui palju me peame tegelema täna kõikide nende küsimustega selleks, et tulevik oleks hele. Kui me räägime Tallinna veepuhastusjaamas, siis Eesti mõistes see on natuke eriline, et siin me kasutame pinnavett joogivee tootmiseks ja umbes 90% Tallinna elanikest kasutavad seda vett igapäevaselt joomiseks. Seda näitavad ka uuringud. Eestis on ainult 2 veeettevõtet, kes kasutavad pinnavett joogivee tootmiseks, Tallinn ja Narva. Ülejäänud veeettevõtted kasutavad põhjaveeressurssi, mis on taastamatu ja meie täna proovime nii palju kui võimalik rääkida sellest, et pinnavesi on tegelikult taastuvressurss ja seda on vaja kasutada ja on õige kasutada nii palju kui võimalik. Rääkides tarbimisest, siis võib-olla näitaks teile järgmiste graafikut ka, et siin on hästi näha, et kui suur tarbimine on olnud 80. lõpus ja milline on see täna. Et Eesti inimene on täna väga mõistlik, et keskmine Tallinna elanik kasutab umbes 98-99 liitrit vett ööpäevas. Kui me vaatame seda tarbimist, siis on näha, et 80. lõpus vett tarbiti linnas hästi palju, just sellepärast, et on olnud suur töötlus ja muidugi inimesed ka ei mõelnud selle peale, et vett on vaja säästa. Hästi palju vett on läinud ka tselluloosivabrikusse, see vesi ei olnud puhastatud täielikult, see oli tegelikult pumbatud kaptaažkaevudest, mis asusid siin veepuhastusjaama kõrval, mis on tänaseks kinni, aga täna
ja nagu ma presentatsiooni alguses ütlesin, see veekogus, mida me pumbame linna, on palju-palju vähem, umbes 3,5 korda väiksem. Muidugi leket on ka väiksemad, et kui 30 aastat tagasi lekete tase oli umbes 40%, siis see on täna 2,5 korda väiksem, ehk siis ainult 15%. Ja arvestid, et inimene saab täna jälgida, kui palju vett ta tarbib, ja tänu sellele on võimalik ka säästa päris palju neid liitreid, mis lähevad kanalisatsiooni ilma otstarbeta. Nagu ma ütlesin, et keskkonnaharidus on üks võti, millega peab tegelema ettevõte. Täna me teeme päris palju tunde siin sinises klassiruumis, me käime lasteaedades, räägime väiksetele inimestele juba sellest, kui oluline see, mida me teeme, kui oluline on säästa loodusressurssi. Me oleme teinud ka mitu kampaaniat, et siin seina peal on näha, et me oleme mõned aastad tagasi kaasanud ka kuulsusi, kes oma näitel siis näitasid inimestele, kui oluline on just kraanivesi ja miks on see eelistatud pudelivees. Me räägime ka muidugi sellest, et mismoodi on vaja kasutada kanalisatsiooni, kuidas on õige, mida ei tohi sinna visata. Ja meile tundub, et kui me täna sellest räägime, kui me selgitame, miks see oluline on, siis meie maailm meie ümber muutub ka palju-palju paremaks. Ja seda näitavad ka uuringud. Kui me küsime inimeste käest, kas te usaldate meid, kas te joote kraanivett, siis inimesed vastavad, jaa. Meie klientidest umbes 90% täna kasutavad kraanivett joogina. Ja räägiks võib-olla natuke ka tulemustest, mis on siin siis 95 aasta jooksul saavutatud. Et tööd on tehtud palju, meeskond igapäevaselt tegeleb sellega, et kõik probleemid, kõik avariid oleksid vahendatud. Ja veekvaliteet Tallinna linnas on väga-väga kõrge. Me võtame üle linna rohkem kui 3000 proovi meie klientide kraanidest ja 99,6% nendest proovidest vastavad nõuetele. Ainult mõne üksik ei vasta. Aga jälle peale hooldustööd kõik on ilus ja kõik on hästi. Meie laborid teevad aastas 142 000 analüüsi. Igapäevaselt me võtame proove klientide käest ja analüüsime, mida me saame teha paremini selleks, et veekvaliteet oleks veel parem. Lekete tase on tegelikult täna alla 15% ja reovesi, mida me puhastame Paljassaare reopuhastusjaamas, vastab samamoodi kõikidele nõuetele. Oluline ka mõelda keskkonna peale ja seos sellega on mõistlik ka, et ettevõte teeb ka esimesed sammud. Täna me päris palju räägime sellest, kuidas vähendada CO2, kuidas olla süsinikuneutraalne. Ja juba täna meie ettevõte kasutab ainult rohelist energiat, ehk siis joogivesi, mida te kodus tarbite, on toodetud puhta energia abil. Ja nii palju tehtud ja ambitsioon on veel suur, et tegelikult tulemused on väga kõrged, aga meie ootused, meie klientide ootused on veel kõrgemad ja me tahaksime saavutada veel kõrgemaid mäge. Ja mis siis tulevik toob meile? Kindlasti me peame investeerima oma varadesse, investeerima oma teadmistesse. Peame midagi tegema just energiatarbimisega. Energiatarbimine on meie ettevõttes väga suur, me oleme tootmisettevõte, see protsess vajab reaalselt väga palju energiat. Meie eesmärk on selline, et me saame nüüd varsti toota ise rohelist energiat oma reopuhastusjaamast. Me toodame biogaasi ja selles biogaasist me saame soojusenergiat ja me saame ka elektrienergiat, mida me saame kasutada vee puhastamiseks. Tänapäeval me teeme hästi palju koostööd Eesti ülikoolidega. Meile tundub, et teadus on just see, mis toob uusi tehnoloogiad, mis toob uusi inimesi pardale. Ja täna meil on väga hea koostöö erinevate ülikoolidega. Ja muidugi digitaliseerimine. Ilma selleta ei ole võimalik täna uusi töötajaid saada tööle, ei ole võimalik protsesse teha maksimaalselt efektiivseks. Tegeleme nii palju, kui saame, proovime automatiseerida veel rohkem seadmeid ettevõttesiselt, proovime seda digitaliseerimist pakkuda ka klientidele. Seos sellega juba sellel aastal paigaldame kaugloetavaid veearvestid, mis tegelikult aitavad tulevikus ka kokku hoida. Ja kui võtta kokku need 95 aastat ja rääkida sellest, et kuidas üldse seda edu saavutada, siis mulle tundub, et ainuke võimalus on investeerida varadesse, investeerida keskkonda, investeerida oma klientidesse, ühiskonda, sest ilma selleta ei ole võimalik arengut saada. Me peame investeerima oma aega, oma ressurssi ja muidugi ka raha. Aga kõige tähtsam siin ettevõttes on kindlasti meie inimesed.
et ilma nendeta seda ettevõtet ei ole. Täna meie ettevõttes töötab 340 töötajat, nad igapäevaselt teevad head meie päeva ja me saame nautida sedasama joogivett, mida me siin toodame. Meie ühendame inimesi meie ühendame inimesi elutähtsa veeringi ja meie inimesed teevad siis parema elu puhta veega. Aitäh! Jaa, aitäh, Aleksander! Oli väga huvitav ekskursioon ajalukku. Just 2022 mulle endale ka väga meeldis UV-seadmete kasutamisele võtmine. Ma arvan ise ka, et see UV-faktor tegelikult ühiskonnas on väga oluline asi, et seda kindlasti peab kasutama. Ja vaatasin nagu sinna ajaloo algusesse ka, et tegelikult väga positiivne sõnum oli ju sinna ka kirjutatud, et me siin tänapäeval oleme natukene pahased, et detailplaneeringud venivad ja linn ei anna luba. Sa ütlesid siin, et 1345 Valdemar andis load, 1417 juba valmis, 72 aastat. Ja me siin nuriseme, et 12 aastat ei saa linn midagi tehtud, eks ju. Et vaadake suures plaanis ikkagi, mehed, et nii on. Tegelikult on asjad hoopis konteksti vaja panna. Aga küsimusi ka ja küsimusi on tulnud palju, võib-olla selline soojendusküsimus. Mis Tallinna Vee järgmine suur eesmärk on, Aleksander? Mida sa näed ise ettevõtte juhina? Ettevõtte juhina ma näen, et me saame veel paremaid tulemusi, ehk siis ühel hetkel meie vesi on 100% puhas. Ja kui palju sealt veel puhastada on jäänud? Ma arvan, et puhastame igapäevaselt väga palju, aga me peame palju rohkem tööd tegema klientidega selleks, et kliendid ka teaksid, mida nemad saavad enda poolt teha selleks, et see vesi säiliks paremini seal veevõrgus ja oleks hea. Aga ma arvan, et selline suur eesmärk on just seotud meie keskkonnaga ja see on just kui süsinikuneutraalsus. Ma arvan, et me peame täna päris palju mõtlema, kuidas me saame neid tehnoloogiad juurutada, mis on siis need uuemad tehnoloogiad, mis kasutavad vähem energiat, mis on siis kompaktsemad, paremad ja siis pakuvad meile paremat teenust. Ja muidugi, kui me räägime ka toimepidevusest, siis täna see on väga-väga aktuaalne. Ma arvan, et seal ei ole mitte kunagi nagu seda piiri, et alati on võimalik paremini. Ma arvan, et on väga oluline, et täna meil on väga hea meeskond, kes mõtleb kaasa, kellel on hästi palju loovust ja ma usun, et koos ühel hetkel me jõuame nii kaugele, et meie saame tagada iga hetk väga head teenust ilma selleta, et see katkeb. Klientidega me tänase päeva lõpuvestluses kindlasti ka arutame ja paneme neid ühiseid plaane paika, aga külalised on terased ja teavad ikkagi asjadest vist natukene, mis telgi taga ka toimub või kabinettides, siis nii et küsimus läheb veel konkreetsemaks kohe. Kas on plaanis Ülemiste järv avada linlastele, vähendada riske ja opereerimiskulusid, parandada toorvee kvaliteeti ja selleks rajada uus veehoidla koos puhastusjaamaga näiteks Patikale? Küsimus on tõesti väga hea ja väga aktuaalne, et selle küsimusega mina isiklikult tegelen vähemalt 10 aastat ja siis arvatavasti enne mind juhid tegelesid sellega veel pikemalt. Et mõte ei ole paha, aga selleks peab olema veeettevõte valmis. Kui me midagi teeme, kui me midagi avame, me peame alati arvestama riskidega, millised võivad olla. Kui need riskid on kaetud, kui me süveneme, kui me saame rääkida kindlalt, et 500 000 inimest, kes tarbivad seda joogivett, saavad rahulikult magada ja saavad hommikul kraanivahti teha ja sealt tuleb puhas kraanivesi, siis ma arvan, kindlasti on võimalik seda teha. Täna meie meeskond, linnameeskond, ülikoolid töötavad selle nimel, me uurime, mida on vaja teha ja kõik on võimalik. Küsimus on selles, mida on vaja täiendavalt teha selleks, et kõik riskid oleksid maandatud ja eesmärk ehk siis siht oleks täidetud. Aga mingi aastanumber, kas see nagu on kuskil silmapiiril ka või see ei ole tegelikult nii konkreetne? Ma arvan, et see on väga oluline küsimus, et sellega on vaja tegeleda konkreetselt ja kui ma täna ütlen, et see aasta on näiteks 2040, siis ma valetan, siis ma täpselt ei tea. Arusaadav. Ja viimane küsimus ka, ja see võib-olla peegeldab siis tuli veel üks küsimus ja ma ei küsi julgeoleku kontekstis, sest et me seda hakkame veel ka hiljem korraks menetlema. Aeg on meil küll otsas, aga 20 sekundit. Kas on plaanis jaotusvõrkudes vähendada kloori kasutamist või sellest üldse loobuda? See on ka väga hea küsimus ja väga aktuaalne küsimus ja tänapäeval inimesed küsivad, et miks on seal kloori vees.
Et vastus on lihtne, et vesi on värske, sellepärast seal on kloori. Täna kloor on vees selleks, et tagada sanitaarset veegarandit. Ja meie meeskonnad tegelevad sellega, et doseerida kemikaali vette täpselt nii palju, kui vaja, selleks, et vesi säiliks ja oleks kvaliteetne. Ilma kloorita kahjuks vesi ei saa elada kaua. Kui inimene vett ei tarbi piisavalt kiiresti, siis sinna tekib elu, aga kloori abil me saame tagada, et kui inimene seda vett ei tarbi piisavalt ühe ööpäeva jooksul, siis vesi on ikka kvaliteetne. Täna meil on olemas konkreetsed piirväärtused, mida me kasutame, meie meeskonnad, meie tehnoloog töötab iga päev selle nimel, et neid kemikaale ei oleks seal palju, aga kloori olemasolu joogivees näitab seda, et vesi on värske ja seda tasub juua. Aleksander, suur aitäh veel kord sinule ja meeskonnale, palju õnne! Aitäh!